vamos a hacer es un mini bizcocho súper fácil. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es coger una cucharita de chocolate. Y lo vamos a poner en una taza o en un vaso. Bueno, lo siguiente que vamos a poner es un huevo. Y ahora vamos a poner una cucharadita y media de harina. Así. Bueno, y ahora vamos a empezar con Sara. Ella ya ha empezado. Y ahora lo que voy a hacer yo... Solo empezar, no lo digáis. Ahora lo que voy a hacer yo es remover. Y tenéis que remover muy bien para que no queden los grumitos de harina. Hasta que tenga colorcito como marroncito. Así más o menos. Pero tengo que hacer un poquito más porque veis ahí los grumitos de harina. Oh. Bueno, chicas y chicos, tiene que quedar así la consistencia. Y bueno, y no os olvidéis de hacerla con la supervisión de un padre. Bueno, y ahora lo vamos a llevar al microondas por 4 minutos. Sí, chicos, lo vamos a meter por 4 minutos. Chicas y chicos, ya está nuestro mini pastelito. Y los que sean nuevos por el canal, no os olvidéis de darle a like y suscribiros al canal. Y después pasar por nuestras redes sociales. Marvi y Sara se llaman igual que el canal, TikTok e Instagram. Y bueno, nosotros tenemos azúcar glass, por lo que veis. Vosotros podéis echarle lo que queráis. Bueno, Sara, échalo tú.